Olá, telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Governu kubanu fó vistu ba diplomata Estadus Unidus Amérika. Vatikanu hahú halo investigasaun ba kazu pedófilu iha Xile. Grupu direitu umanu halo protestu hasoru FIFA. Ita hahú ho notísia dahuluk. Governu Kuba fó vistu ba diplomata Estadus Unidus Amérika hodi asume kargu embaixadór Amérika iha Havana. Diplomata husi Amérika, Philip Goldberg, sei lidera Embaixada Estadus Unidus Amérika iha kapitál Kuba, Havana, durante fulan neen. Vistu ne'e bele hadi'a fila fali relasaun bilaterál entre Kuba no Amérika, ne'ebé konsege monu iha ikus-ikus ne'e. La decisión del presidente Morales de bajar el nivel de Desizaun husi Prezidente Morales hodi hapara relasaun bilaterál hola parte ba sala grave. Relasaun entre nasaun rua kontinua metin liuhusi sékulu ida. Desizaun ne'ebé hamosu relasaun sériu liuhusi asuntu balun ne'ebé ladún halo evaluasaun. Tener efectos serios en muchas formas que al parecer no se han evaluado apropiadamente. Molok ne'e Goldberg ne'ebé ezerse funsaun nu'udar embaixadór iha Filipina no xefe misaun Amérika iha Kosovo, hetan selesaun iha fulan Dezembru tinan 2017 atu reprezenta Estadus Unidus Amérika iha Kuba. Hafoin Donald Trump asume kargu nu'udar prezidente, konsege mosu dezentendimentu entre Amérika no Kuba, kuaze hakotu relasaun bilaterál ne'ebé kria fali husi eis-prezidente Obama. Primeiru-Ministru Nepál deklara nia rezignasaun hafoin lakon iha eleisaun. Ikusmai Prezidente Nepál nomeia Sharma Oli hodi asume pasta Primeiru-Ministru. Renúnsia Sher Bahadur Deuba anunsia iha semana ne'e, hafoin eleisaun parlamentár iha fulan Novembru no Dezembru tinan kotuk. Formasaun governu ne'e tenke adia ho razaun Komisaun Eleisaun iha Nepál rejeita atu publika rezultadu finál to'o eleisaun ba Kámara Alta Parlamentár ne'ebé hala'o iha semana kotuk. Relasiona ho renunsiasaun ne'e, Prezidente Nepál Bidya Devi Bhandari nomeia Sharma Oli husi Moderadu Komunista Nepál atu substitui no asume pasta Primeiru-Ministru foun. Sharma Oli nu'udar líder ne'ebé lidera aliansa ho eis-rebeldes Maois ba vitória radikál iha eleisaun. Nia mós hela iha prizaun durante tinan 14, tanba luta kontra monarkia, no konsege asume pasta Primeiru-Ministru iha tinan 2015, tinan 2016. Nasaun Nepál envolve ona iha instabilidade polítika dezde konflitu Maois durante dékada ida, ne'ebé foin termina iha tinan 2006, depois halakon monarkia. Ho nomeasaun ne'e, Sharma Oli mak sai Primeiru-Ministru Nepál ba dala 26. Tempestade siklone Gita ameasa populasaun iha illa Samoa. Populasaun iha nasaun Tonga, tasi Pasífika, prepara no buka fatin seguru hodi hasoru tempestade anin boot no inundasaun ne'ebé hanaran siklone tropikál Gita. Tuir previzaun, tempestade siklone tropikál Gita sei mosu hafoin tempestade boot estraga Samoa iha semana kotuk. Now just make sure everyone's safe at home with my own families, but as much as Ida-ne'e buat ne'ebé besik liu mai ita-nia fuan, maske imajina katak ema hotu hakmatek iha uma. Ami iha uma, maibé ha'u mós funsionáriu ne'ebé identifika, atu nune'e ha'u bele konfirma sira-ne'e hotu. No ha'u hanesan ema seluk ne'ebé sai husi prédiu ne'e. Sure that they all, I should be the last one leaving the building. Tempestade ho kategoria haat sei pasa liuhusi tasi Pasífika no sei atinje nasaun Tonga. Governu Tonga fó sai ona avizu emerjénsia ba komunidade sira. It's not like the first time it happens. So people here, they pull together. Ne'e la'ós foin mosu dala ida. Entaun, ema hotu hamutuk iha ne'e atu apoiu wainhira iha tempu difisil nia laran. Tan ne'e úniku tebes ho espíritu atu halibur hamutuk iha ne'e. Very unique, the spirit we have of coming together. Autoridade sira iha Tonga hateten sira hein katak tempestade Siklon Gita sei bele to'o kategoria 5 no klasifikasaun ne'e sei estraga sasán hotu. Antes ne'e tempestade Siklon Gita mosu iha tasi Norte Amérika, kilómetru 900 husi sidade Samoa, no rezulta sidade Samoa nakonu ho inundasaun. Síria sei luta hodi mantein nia integridade no la simu desizaun husi Estadus Unidus atu fó apoiu ba forsa kurdu. Tuir informasaun husi Vise-Ministru Relasaun Esteriór Síria, Faisal Al-Miqdad, Síria sei luta hodi mantein sira-nia territóriu, maske tenke luta kontra invazaun iha sira-nia nasaun. Left for our priorities. We shall do it, I assure you. Ida-ne'e ami-nia prioridade, ami sei fó seguransa ba ami-nia povu. Ha'u la hatete segredu ruma, maibé ha'u informa, ami sei reziste no luta pasifikamente ho militár ba ami-nia direitu atu mantein ami-nia integridade territóriu nian. But Syria has all the rights to keep its territorial integrity. Aleinde ne'e, Síria kondena apoiu Estadus Unidus ba forsa kurda sira, liuliu ba konstrusaun baze militár iha sira-nia nasaun. All Syrians reject such an approach, all of them. Estadus Unidus labele halo beibeik hanesan ne'e. Ami-nia sistema defeza aérea bele defende ami-nia espasu aéreu kontra invazaun sira. Karik Estadus Unidus hakarak halo atake ba baze aérea iha Nuseirat no fatin seluk, ami konsege hapara mísil sira. Sovereignty and the unity of our country. Situasaun ne'e akontese tanba Estadus Unidus akuza Síria uza arma kímiku, maske Síria halo de'it kombate ba terrorista. Iha loron 8 fulan Fevereiru, koligasaun ne'ebé lidera husi Estadus Unidus Amérika halo atake aéreu kontra forsa governamentál husi pró-Síria, ne'ebé rezulta ema na'in 100 mate. Tan ne'e governu Síria informa, sira sei kontinua nafatin defende sira-nia povu kontra kualkér atake husi liur. Ministru Enerjia Arábia Saudita informa sei hapara produsaun iha tinan 2018 hodi ekilibra merkadu petróleu. Tuir informasaun husi Ministru ba Enerjia Arábia Saudita, Khaled Al-Falih, sira presiza mantein hapara produsaun petróleu iha tinan 2018, hodi nune'e bele ekilibra merkadu petróleu nian. We have to err by overbalancing the market a little bit. Ha'u hanoin ami tenke kontinua ezekuta ami-nia polítika iha tinan 2018. Polítika ne'e atu bele ekilibra merkadu sira no bele dada konsumidór, produtór no investidór iha área sira iha merkadu petróleu nian, atu ami bele atinje objetivu sira. That the inventories are really where the industry needs them. Aleinde ne'e, nia mós informa iha konferénsia imprensa hamutuk ho nia omólogu husi Rúsia, ne'ebé kompromete sei halo kooperasaun ida iha setór enerjia, hodi bele redús preokupasaun ba folin petróleu. Sticking with our policy throughout to 2018. Karik ami sala, bainhira ami hala'o mudansa uitoan iha merkadu. Maibé ami tenke halo duni, ami tenke sai sedu liu hodi hetan informasaun sira ne'ebé ladún loos. Ida-ne'e mak ami-nia hakarak hodi bele mantein no garante produtu sira iha nafatin ami-nia indústria. And investors and all of the stakeholders in the oil markets to feel that we have achieved our objectives. Arábia Saudita halo esportasaun ba petróleu brutu ho nia kuantidade barril millaun 7 iha loron ida. Organizasaun Nasaun Esportadores ba Petróleu ne'ebé inklui Rúsia, sira halo redusaun hodi nune'e bele hapara oferta barak husi rai-liur. Situasaun ne'e hahú iha tinan 2017 to'o tinan ne'e. Komunidade Xina rihun resin iha kapitál Beijing fila ba nia hela-fatin durante feriadu tinan foun Imlek. Migrante sira halo liña naruk iha estasaun hirak iha Beijing no sidade seluk hodi bele asesu ba transporte. Ha'u dehan loloos katak ha'u servisu tinan ida la para hodi komemora tinan foun lumar ho família sira. La iha tan buat ida, ha'u la haree sira durante tinan ida-ne'e. Iha signifikadu espesiál, bainhira fila ba uma molok tinan foun Imlek. Iha ditadu ne'e, ita hotu hatene, ita bele fila ba uma iha tinan foun Imlek, maske iha ita-nia servisu fatin, manán osan ou la manán. Ha'u tenke fila ba uma hasoru ha'u-nia inan-aman, tan sira idade ona. Ha'u hakarak fila ba uma, tan sira presiza ha'u-nia prezensa. No ha'u-nia objetivu fila ba uma, tan ha'u hakarak atu hasoru ha'u-nia inan-aman sira. 我和我家人有一年都没见了。 Tinan foun Imlek Xina monu iha loron 16 fulan Fevereiru, maibé governu Xina fó tempu feriadu ba traballadór hotu-hotu, hahú husi loron 1 fulan Fevereiru to'o loron 12 fulan Marsu. Tuir tradisaun Xina, Imlek sei fó oportunidade ba família hotu atu halibur no han hamutuk iha kalan tinan foun. Xina respeita direitu ba fronteira marítima Filipina relasiona ho Benham Rais, hafoin protestu husi populasaun Filipina. Tuir informasaun husi portavós Ministériu Relasaun Esteriór Xina, Geng Shuang, sira respeita direitu Filipina ba Benham Rais. 中方尊重菲律宾方面涉及滨汉隆起的有关权利。 Xina respeita direitu sira husi Filipina ba Benham Rais. Ami hein katak parte interesadu sira ne'ebé iha vizaun profisionál ho responsavel ba servisu hamutuk nafatin ba oin. 专业和负责任的态度来看待有关技术性的工作。 Situasaun ne'e akontese hafoin protestu husi ativista Filipina sira besik konsuladu Xina iha Manila, ba atividade kontínua husi Xina iha rejiaun ne'ebé iha disputa hanesan Benham Rais. Sa ating karagatan sa West Bay. Our own government seemingly does not want to uphold the Ami-nia governu lakohi mantein desizaun di'ak ne'ebé ami konsege ona iha Tribunál Permanente no Arbitrajen. Ami-nia governu nonook ho situasaun ne'ebé Xina hala'o. Bainhira halo konstrusaun militár, ida-ne'e ami la simu. Tanba ne'e ami hakarak fó-hatene ba mundu tomak, ami iha Filipina hamriik no kontra konstrusaun husi Xina no sira-nia atividade ilegál sira. Standing up and opposing the build-up of China, the illegal reclamation activities. Rejiaun Benham Rais fatin ida iha tasi Filipina ne'ebé iha rikusoin barak hanesan minerál no gás naturál, no Komisaun Nasaun Unida ba Limite Plataforma Kontinentál konsede direitu soberanu ba Filipina iha tinan 2012. Prezidente Filipina Rodrigo Duterte halo proibisaun ba esplorasaun sientífika iha fatin refere, hafoin krítika ba esplorasaun hamutuk ho nasaun Xina. Primeiru-Ministru Austrália bandu ministru no funsionáriu sira atu hala'o relasaun domin iha servisu fatin. Hafoin eskándalu kona-ba relasaun domin husi Vise-Primeiru-Ministru Barnaby Joyce ho nia sekretária imprensa, Primeiru-Ministru Malcolm Turnbull dekreta lei ida hodi proibi relasaun domin ka seksuál husi ministru sira ho sira-nia funsionáriu. I'm saying that from today, this change is being made in a way that is very, very clear. Ha'u fó-hatene ohin no ba oin, mudansa ne'e tenke hala'o duni. Tan ne'e, ha'u fó-hatene labele iha relasaun ruma iha servisu fatin, liuliu iha gabinete ministru sira-nian. Tanba ministru sira tenke iha atitude hanesan sira-nia kargu. Ha'u la interese karik sira klosan ka kaben-na'in. Sira labele iha relasaun domin ho sira-nia funsionáriu. Must not have sexual relations with their staff. That's it. Vise-Primeiru-Ministru Austrália, Barnaby Joyce, maske sarani katóliku, no sempre hala'o kampaña ba hametin valór família no kaben-na'in durante tinan 24 nia laran. Maibé nia iha oan ida hamutuk ho nia eis-funsionáriu ida. I'm not here to moralise, but we must recognise that whatever Ha'u la'ós atu hanorin morál, maibé ita tenke rekoñese situasaun ne'e ladún di'ak. Ita labele simu iha tinan 2018. Ita labele aseita ministru ida halo relasaun seksuál ho ema ruma ne'ebé servisu ba nia. Ida-ne'e ladún di'ak ba servisu no ema hotu hatene ida-ne'e. To have a sexual relationship with somebody who works for them. It is a very bad workplace practice, and everybody knows that no good comes of it. Maske situasaun ne'e ladún di'ak, Turnbull la demite Joyce, tanba situasaun ne'e bele tau iha risku governu, maibé nia informa, Joyce sei demite an iha semana oin. Durante vizita Malcolm Turnbull ba Estadus Unidus Amérika, hodi hasoru malu mós ho Prezidente Donald Trump. Arsebispu Malta halo vizita ba Xile hodi investiga kazu pedófilos. Iha vizita ne'e relasiona ho kazu abuzu seksuál ne'ebé deskonfia komete husi Reverendu Fernando Karadima. Iha fulan kotuk Vatikanu fó sai informasaun foun ne'ebé espalla kona-ba Bispu João Barros. Ho informasaun ne'e, Vatikanu deside investigadór husi Malta ne'ebé sei bá halo investigasaun hodi rona informasaun husi fonte sira. I think this is a very important step from the point of canon law, from the technical point. Ha'u hanoin katak ne'e pasu importante tebes tuir direitu kanóniku nia haree. Husi pontu tékniku, maibé dokumentu nafatin dokumentu ida. Nia la rezolve problema hotu-hotu, ne'e instrumentu importante ida. Maibé, nia mak dalan ne'ebé ita uza. Instrumentu ne'ebé sei iha efeitu reál kona-ba labarik sira-nia moris. It is the way you use the instruments that is going to have. Deklarasaun ne'ebé la detallu ne'e, iha loron 21 fulan Janeiru, Papa iha nia viajen liuhusi Amérika Latina ho aviaun hateten, Barros inosente, no Vatikanu la simu evidénsia konkreta ruma hasoru nia. Scicluna maka ema ne'ebé deskobre ona evidénsia abuzu seksuál ne'ebé kauza remolasaun husi saserdote Méxiku Marcial Maciel, fundadór Legionários de Cristo iha tinan 2005. Kontrovérsia kona-ba Barros, bispu sidade Osorno iha súl Xile, sai informasaun ne'ebé domina durante Papa nia viajen, ho krítika sira ne'ebé akuza katak Papa la entende profundidade husi krize iha nasaun sul-amerikanu. Ema barak akuza ona katak Barros proteje nia antigu mentór, Reverendu Fernando Karadima, ne'ebé konsidera kulpadu iha investigasaun ida husi Vatikanu iha tinan 2011 ba abuzu hasoru labarik ki'ik sira. Karadima sempre nega alegasaun sira, no Barros hateten katak nia la iha koñesimentu ba kualkér irregularidade. Ativista direitus umanus no advogadu koñesidu Pakistaun mate ho idade 66, tuir relatóriu nia mate tanba sofre atake korasaun. Asma Jahangir durante ne'e koñesidu nu'udar autór prinsipál pró-demokrasia ne'ebé luta ba direitus umanus, maske moris iha tempu ditadura militár nia laran. Asma Jahangir mate iha ospitál governu nian iha sidade Lahore, Pakistaun. एक ही साथ almost practice में आए थे और बहुत लंबा Ami komesa servisu iha área jurídika iha tempu ne'ebé hanesan. Ami moris iha fraternidade jurídika durante luta ba supremasia direitu. Espesialmente, nia dezempeña papél iha movimentu advogadu sira. Nia lakon kompromisu ho regulamentu direitu. और उनकी एक बड़ी unflickered उनकी commitment थी rule of law के साथ। Hafoin notísia kona-ba Asma Jahangir nia mate, mosu kondolénsia husi lideransa barak, inklui Primeiru-Ministru Pakistaun, Shahbaz Abbasi, ne'ebé elojia Asma Jahangir nia kontribuisaun boot ba demokrasia iha Pakistaun. Shahid Abbasi konsidera Asma Jahangir nu'udar salvaguarda Estadu de Direitu no demokrasia. Durante nia moris, Asma Jahangir konsege sai reprezentante espesiál ONU ba liberdade relijiaun no kontinua sai reprezentante ONU da direitu umanu iha Iraun. Aleinde ne'e, nia mós konsege sai fundadór ba Komisaun Direitu Umanu iha Pakistaun no eis-prezidente Konsellu Advogadu. She was very good, she was rightful person, she was honest. Nia ema di'ak ida no ema ne'ebé onesta ba lejítima, nia servisu maka'as. Ha'u hanoin nia sakrifika an ba nia servisu. No nia servisu ho presaun ne'ebé nia kolega seluk labele sente. काम के लिए जिंदगी दे दी, उस पर इतना stress था जो महसूस नहीं कर सका। Iha tinan 2007, Asma Jahangir konsege hetan termu identidade rezidénsia hafoin partisipa iha movimentu protestu de advogadu, ne'ebé ajuda lori líder militár Pervez Musharraf rezigna an husi kargu prezidente Pakistaun. Líder partidu opozisaun Zimbábue mate hafoin luta kontra moras kankru. Tsvangirai ho idade 65 mate iha ospitál ida iha Áfrika Súl, no husik nia partidu iha konfuzaun molok eleisaun iha Zimbábue iha fulan 6 mai. Our only gift to President Richard Morgan Tsvangirai is Ami-nia prezente di'ak ba prezidente MDC, Richard Morgan Tsvangirai, mak ami-nia vitória iha eleisaun. Ami-nia prezente ba nia mak harii hamutuk forsa demokrátika sira hotu. Hamutuk iha koligasaun ida, atu nune'e bele fó oportunidade ba povu Zimbábue hodi luta. In a grand coalition that will be able to give a fighting chance to the people of Zimbabwe. Lideransa polítiku sira no populasaun iha Zimbábue hala'o omenajen tanba konsidera Morgan Tsvangirai nu'udar líder polítiku koñesidu no populár, no fundadór ba Partidu Movimentu ba Mudansa Demokrátika, MDC. Nyika yose iri kusuwa nekuda kwa Ami-nia nasaun triste tanba Morgan Tsvangirai mate. Ami-nia sentimentu no kondolénsia ba nia oan na'in-tolu no nia ferik-oan. Akasiya vatatu nemukadzi wake. Durante nia moris, Tsvangirai envolve asaun barak iha Zimbábue no konsege tama prizaun iha tinan 2007, inklui ajuda hatún eis-prezidente Robert Mugabe husi podér iha fulan Dezembru liubá. Migrante Venezuela servisu iha kompañia ai-funan ba loron namoradus. Populasaun miliar resin husi Venezuela ne'ebé halai sai husi sira-nia nasaun tanba krize ekonómika hetan servisu iha kompañia ai-funan sira iha Kolómbia, hodi nune'e ajuda halo preparasaun ai-funan sira atu haruka ba Estadus Unidus Amérika ba loron namoradus nian. Normalmente para las temporadas de San Valentín y de Madres, Baibain iha loron namoradu no loron inan nian, ami presiza ema barak liu atu servisu. Tanba nasaun sira hanesan Estadus Unidus Amérika no sira seluk husu ai-funan barak liu. Iha tinan ne'e, ami iha migrante barak husi Venezuela ne'ebé mai buka servisu iha ne'e. Tan ne'e ami fó oportunidade ba sira, maibé sira tenke servisu tuir kompañia nia hakarak. Que cumplan, pues, todos los requisitos que se les piden para ingresar a la empresa. Tuir informasaun husi Autoridade Imigrasaun iha Kolómbia, migrante sira husi Venezuela ne'ebé ohin loron moris iha Kolómbia aumenta porsentu 62 liuhusi tinan 2016, no barak mak la iha vistu atu bele servisu. O sea, me ha sido muy raro porque yo estoy Ba ha'u ne'e estrañu tebes, tanba ha'u-nia moris tomak iha Venezuela. Agora ha'u-nia tinan 19. Ha'u hela to'o agora iha Venezuela. Maibé bainhira ha'u to'o iha ne'e, iha mudansa barak loos. No difisil tebes tanba ha'u mai mesak. Ha'u la lori ha'u-nia aman no inan. Tanba ne'e ha'u tenke moris mesak no servisu atu bele hetan moris. Iha ne'e diferente tebes husi Venezuela. Venezuela, demasiado diferente. Nasaun Kolómbia prodús porsentu 74 husi ai-funan sira ne'ebé importa ba Estadus Unidus Amérika ba loron namoradus, no nasaun ba dala rua ne'ebé prodús ai-funan iha mundu. Iha tinan ne'e, sira sei haruka ai-funan tonelada 30.000 resin ba Estadus Unidus Amérika. Prezidente Munisípiu Cascais, Portugal, Carlos Carreiras, lamenta ho falta inisiativa husi governu atu hadi'a monumentu sira iha nia sidade. Tuir informasaun husi Prezidente Munisípiu Cascais, Carlos Carreiras, monumentu sira iha sidade hetan estragus husi joven no populasaun sira ne'ebé la iha respeitu ba istória nasaun nian. Nia sente triste bainhira governu la tau matan ba monumentu sira, hanesan Santo António da Barra, ne'ebé hetan abandonadu no estragus barak. A tutela está na Direção-Geral de Património do Estado, portanto, dependente do Ministério das Finanças, da parte da Câmara. Se fosse um património privado, a Câmara tinha mecanismos que podia acionar, desde a expropriação, desde a posse do próprio edifício. Sendo um património do Estado, nós, que também somos Estado, só que somos Estado local, não temos nenhuma capacidade legal, nenhum mecanismo para podermos sobrepor-nos. Fonte de Santo António da Barra, monumentu ida ne'ebé harii durante okupasaun España iha Portugal, iha mós importánsia boot ida ba restaurasaun independénsia nasaun nian iha tinan 1840, no halo parte mós ba sistema defeza marítima Lisboa nian. Tan ne'e Carlos Carreiras informa, la iha maneira atu bele prezerva istória monumentu nian. Neste momento estamos completamente impotentes. Isso é a parte que ainda me deixa mais, se quiser, revoltado, porque é nós vermos algo que podemos fazer alguma coisa, podemos fazer alguma coisa de forma positiva e não podermos fazer nada, ao fim e ao cabo. Carlos Carreiras informa, karik governu deside rezolve situasaun forte nian, sira sei uza ida-ne'e ba kampaña Biomarine, ne'ebé dedika sira-nia servisu ba tasi iha nivel mundiál no seluk tan. Tanba krize ekonómika, joven barak obrigadu tenke buka moris iha tasi Luanda. Maske marjinál, sidade Luanda nian hetan renovasaun ho nia montante osan euro millaun 2.000. Krize ekonómika afeta ba populasaun sira, liuliu joven, hodi nune'e barak mak tenke halo peska ba sipu ka mabanga sira iha tasi laran, atu nune'e bele sustenta sira-nia família. Sim, sim, esse mesmo já é o nosso ganha-pão de cada dia, que nós trabalhamos mesmo, pegamos qualquer coisa também para sustentar as nossas vidas. Bainhira sira halo peska ka hili sipu, sira uza materiál improvizadu sira, hanesan plástiku no balde, hodi ajuda sira-nia servisu. Aleinde ne'e, sira mós informa, sira ne'ebé lais liu konsege hetan kilu barak liu. Depende da rapidez de cada um. Quem mergulha mais, consegue rápido. O que mergulha pouco também, consegue pouco. Balde ba ganda nia folin mak osan euro 6 ka 8, maibé tuir informasaun husi peskadór sira, ohin loron ho krize, ema barak mak la iha osan atu sosa. Tan ne'e, sira hein de'it kliente baibain, atu nune'e bele hetan osan. Tuir relatóriu husi organizasaun Save the Children, labarik millaun 300 resin mak moris iha zona konflitu. Iha relatóriu instituisaun Karidade Globál ne'e hateten, labarik millaun 357 iha mundu mak moris iha zona konflitu, no númeru ne'e aumenta ba pursentu 75 dezde inísiu tinan 1990. Tuir organizasaun Save the Children, labarik barak liu ne'ebé nunka hela iha área konflitu nian, no hetan risku ba mate no violénsia hanesan Síria, Afeganistaun, Somália no nasaun hirak ne'ebé desfavoresidu ba joven sira. The sort of things they're dealing with are everything from post-traumatic stress disorder. Klaru, konflitu boot ida ne'ebé akontese hela maka Síria. Síria kontribui dramatikamente ba evidénsia ne'ebé prova katak labarik sira maka vulneravel liu iha konflitu duké iha tempu sira seluk iha tinan 20 ikus. Karik ita-boot sira haree ba situasaun iha Síria, iha tinan dahitu, ami haree númeru foun iha termu agresaun no alvu husi labarik sira iha konflitu, inklui bombardeiu ospitál no eskola sira, no uzu ba arma kímika sira, inklui negasaun husi asesu umanitáriu. And the fact that perpetrators are not being held to account for targeting civilians and in particular children means that children are that much more vulnerable. Save the Children hateten, mosu situasaun aat liu ba labarik sira iha zona konflitu, tanba aumenta ba kombate sira iha sidade, no uzu husi bomba iha área hirak ho populasaun barak. Well, obviously, one of the biggest conflicts ongoing. Buat hirak ne'ebé sira aseita maka buat hirak ne'ebé mai husi stress ba pós-traumátiku, bombardeiu husi ospitál no eskola sira. Maneira oinsá atu hatudu nia an ba labarik sira maka sira sei nafatin liuhusi trauma psikososiál boot, inklui kanek, insetu sira, inkapasidade konsentrasaun no hela iha eskola. Iha sírkulu trauma kompletu ne'ebé sira tuir. The aggression and the targeting of children in conflict, including the bombing of hospitals and schools. Tuir Save the Children, aumenta urbanizasaun konflitu naruk, no aumenta ba númeru eskola no ospitál sira ne'ebé sai alvu ba atake, sai ameasa ba labarik sira no seluk tan, inklui na'ok ema ho violasaun seksuál. Númeru husi ONU hatudu katak, labarik liu 73.000 mak mate ka mutilada iha konflitu 25, dezde tinan 2005, tinan ne'ebé hahú halo koleta estatístika ba relatóriu. Dezde tinan 2010, númeru husi kazu hirak ne'ebé verifika husi ONU, labarik hirak ne'ebé mate no mutila, aumenta besik pursentu 300. Populasaun Etiópia selebra kanselamentu no liberdade ba akuzasaun prizioneiru no polítiku sira. Durante loron tolu iha semana ne'e, populasaun sira iha Etiópia halo protestu kontra governu no autoridade ba prizaun polítiku husi opozisaun, liuliu polítiku Bekele Gerba, sekretáriu-jerál Partidu Kongresu Federalista Oromo. Ami-nia luta labele para to'o prizioneiru sira hetan sira-nia liberdade, liuliu sira ne'ebé luta ba sira-nia direitu. Sira tenke liberta ema hotu ne'ebé luta ba lia-loos, justisa no igualdade. Sira tenke hetan liberdade husi prizaun ne'ebé hamate ema barak. Tanba situasaun ne'e autoridade liberta Bekele Gerba no populasaun selebra ho kontente liberdade ba líder ne'e, inklui kanselamentu ba akuzasaun sira. Gammachuu nutti dhaga'ame, yaa ibsachuu dhufne baay'ee das nu jedheera. Yaada keenya isa duraa bakka har'a ifa nu ba'e. Ha'u mai iha ne'e atu hatudu ha'u-nia kontente, bainhira lia-loos manán. Ha'u mai iha ne'e ho razaun ida-ne'e atu hatudu ha'u-nia felisidade. Bekele hetan prizaun iha fulan Dezembru tinan 2015, hafoin halo protestu kontra obrigasaun ba agrikultór atu fa'an sira-nia rai. Situasaun ne'e hamosu dezentendimentu no governu akuza Bekele ba terrorizmu. Prizioneiru hamutuk na'in 600 maka hetan ona liberdade dezde fulan Janeiru, liuliu sira ne'ebé hetan akuzasaun ba ajitasaun violénsia iha Oromia no Amhara. Autoridade sira iha Arjentina prende sasán sira ho símbolu nazi ne'ebé haruka husi Estadus Unidus Amérika. Tuir informasaun husi polísia Arjentina, sira prende suspeitu ida tanba simu materiál ho símbolu nazi husi Estadus Unidus Amérika, ne'ebé inklui kapasete haat husi Segunda Guerra Mundiál, tudik no estátua ida ho símbolu makikit. La aduana, como vos bien decías. Hanesan sira dehan, funsionáriu sira hetan sasán estrañu ida. Tan ne'e sira pasa scanner no haree estátua makikit nian. Sira husu ba juís Marcelo Aguinsky atu bele intervein, hodi nune'e sira bele loke pakote no haree símbolu husi nazi iha tudik no seluk tan. Efectivamente era un elemento nazi. Situasaun ne'e akontese ba dala rua ona. Iha fulan Juñu liubá, autoridade sira mós hetan objetu hanesan ne'ebé subar husi kolesionadór ida iha nia biblioteka kotuk. Iha dékada 1940, nazista sira husi Alemaña oho judeu millaun resin, no situasaun ne'e koñesidu hanesan Holokaustu. Hafoin funu hotu, militár no ofisiál nazista barak maka halai ba nasaun sira iha Amérika Súl, inklui Arjentina. Koreia Norte realiza kompetisaun kulinária nasionál ba dala ualu hodi komemora aniversáriu líder Kim Jong-il. Tuir informasaun husi KCNA, Koreia Norte realiza kompetisaun kulinária tradisionál ne'ebé partisipa husi koziñeiru 300 husi nasaun refere, hodi komemora aniversáriu líder Kim Jong-il ba dala 76. Koziñeiru sira hamutuk ho sira-nia asistente te'in hahán tradisionál sira ne'ebé inklui na'an, ikan no seluk tan. 국물 볶기를 첫째로 잘해야 됩니다. 그래서 우리가 큼직큼직한 향신료 Primeiru, ami tenke hasai hotu raan iha na'an ne'e. Ami tau espesiaria, tua tintu, masin hodi bele hasai nia iis no sasán fo'er sira. Hafoin ida-ne'e mak ami halo nia temperu no sabór. 예, 우리가 맛들이기를 했습니다. Aleinde kompetisaun ba hahán, juís sira mós avalia enfeite no preparasaun meza ba festa no eventu ruma. Líder Koreia Norte Kim Jong-il moris iha loron 16 fulan Fevereiru, no loron ne'e sai hanesan feriadu nasionál ba nasaun ne'ebé koñesidu hanesan loron ba fitun nabilan. Kim koñesidu hanesan líder boot, governa nasaun Koreia Norte iha tinan 1914 to'o tinan 2011, no mate iha loron 17 fulan Dezembru tinan 2011, tanba sofre moras fuan. Muzeu Arte ida iha Dinamarka hala'o espozisaun kerámika. Espozisaun refere halo hodi selebra aniversáriu kerámika orijinál ba dala 60. Muzeu Arte Moderna Louisiana iha norte Kopenhage, Dinamarka, halo espozisaun kerámika ba dala 60 hodi selebra aniversáriu kerámika orijinál husi Pablo Picasso. Komisaun organizadora hateten, kerámika 160 mak sira tau iha espozisaun Picasso Ceramics, inklui kerámika balun ne'ebé rekolla husi kolesaun partikulár família, hanesan iha Muzeu Picasso Fransa, Antibes no Barcelona. Hafoin abertura ba espozisaun, bei-oan husi Picasso, Bernat Ruiz hateten, espozisaun ne'e espesiál tebes. Well, this exhibition, it's special, not only because it reassemble, Espozisaun ne'e espesiál tebes, halo mós espozisaun ba kerámika besik 200 ne'ebé halo husi Picasso. Maibé tan estudu ne'ebé sériu iha espozisaun ne'e hatudu katak kriatividade Picasso dezenvolve kuaze tinan 20 ona. In showing how Picasso creativity developed in almost 20 years. Tuir akordu husi muzeu, artista no eskultór españól hahú esperimenta kerámika hafoin asiste espozisaun kerámika iha Villers, Fransa, iha tinan 1946, no muda ba súl Fransa hodi prodús kerámika modelu besik 4000. I think this exhibition shows very clearly that he is very much enthusiastic about doing experiments. Ha'u hanoin espozisaun ne'e hatudu loos saida mak importante ba halo esperimentu, no aberta ba matéria foun, no inspirasaun foun, inklui transforma buat ruma ne'ebé haree no iha ona bele transforma ba buat ne'ebé foun. Ha'u hanoin ida-ne'e espesiál tebes, no hein katak bele relevante ho tempu atuál. I think that is really very special and hopefully also relevant today. Informasaun ne'ebé foti husi site Picasso hatudu, durante nia moris, artista no eskultór Picasso kria pintura besik 13.500, no eskultura besik 300, inklui obra seluk ne'ebé relevante ho nia moris. Espozisaun ne'e sei loke to'o loron 27 fulan Maiu tinan 2018. Jardín koñesidu Kew Gardens iha Londres hala'o preparasaun ba festivál ai-funan ho kór oin-oin. Molok abertura ba públiku iha fim de semana ne'e, jardín koñesidu Kew Gardens halo preparasaun ho ai-funan orkídea ho kór oioin ba festivál ne'ebé akontese ba dala 23 no iha tinan ne'e sira hetan inspirasaun husi Tailándia. So for this year, the theme is Thailand. And Thailand is a extremely interesting country because Ba tinan ne'e, tema mak Tailándia, tanba nasaun ne'ebé interesante tebes no iha relasaun espesiál ho ai-funan liuliu orkídea sira. Tan ne'e ema hotu bele haree orkídea sira iha kultura, medisina no mós iha relijiaun sira. Tailándia hanesan nasaun tropikál ida ne'ebé ami hanoin atu uza iha festivál ai-funan orkídea nian. And religious. So then we thought, being such an exciting tropical country, we thought that Thailand would suit the Orchid Festival very well. Tuir informasaun husi organizasaun iha Tailándia, sira bele hetan ai-funan orkídea 1000 ho kór no feitiu oioin. Aleinde ne'e, iha festivál ne'e sira hatudu orkídea 6900 resin, ne'ebé sira gasta oras 1300 resin hodi prepara ai-funan sira. Orchids is extremely fascinating type of flower, if you want, because it's Orkídea ai-funan ida ne'ebé bonita tebes, no barak mak iha feitiu ketak loos, iha nia forma, kór no seluk tan. Diferensa iha nia tamañu, ha'u mós iha barak, balun ki'ik, no barak liu mak boot hanesan ha'u-nia liman. Ne'e kapás tebes, no halo ita hakfodak. Ones, but also almost as big as my hand, and that's quite intriguing. Festivál ai-funan iha Kew Gardens sei hahú iha loron 10 fulan Fevereiru to'o loron 11 fulan Marsu. Bainhira públiku tama bele haree foto ida husi liurai mane Tailándia, reprezentasaun lagoa, besik Palásiu Bang Pa-in, no simulasaun Ares ida. Feira Internasionál ba Animál Estimasaun ho folin oin-oin hala'o iha Lisboa, Portugal. Tuir estatístika iha Portugal, família sira ohin loron, aleinde hakiak animál estimasaun sira hanesan asu ho busa, sira mós gosta hakiak samea, animál reptíl no seluk tan. Já começa a ser mais típico, porque tá a ser muito na moda agora os répteis, devido a uma grande afluência dos youtubers também, estão a aderir aos répteis e os adolescentes, crianças já começam a aderir muito aos répteis. Está a mudar um bocadinho a mentalidade cá em Portugal. Maske animál sira-ne'e la hanesan animál estimasaun sira seluk, joven sira prefere liuliu animál sira-ne'e. Maske animál sira-ne'e ezije kuidadu barak liu, no mós sira-nia folin karun liu. Hanesan mós asu Martin Tibetanu, ne'ebé konsideradu asu ho rasa boot liu iha mundu, ne'ebé bele atinje kilu 130, no nia folin bele kusta entre osan euro 10.000 to'o 50.000. É um cão de porte grande, é um cão que é agressivo, é muito protetor, é um cão que precisa de algum espaço para se movimentar, tem muita mobilidade e é um cão muito protetor do dono. Festivál ba animál estimasaun akontese ba dala hitu no tinan-tinan hetan partisipasaun husi ema 20.000 resin. Aleinde iha ezibisaun espésie animál 200 resin, iha mós konkursu oioin ba animál sira. Populasaun Xina iha Portugal selebra tinan foun ho desfile tradisionál iha sidade Lisboa. Ema atus resin hatais roupa tradisionál Xina nian, hodi partisipa iha desfile tradisionál, hodi komemora tinan foun iha kalendáriu Xina, ne'ebé tinan ne'e dedika an ba animál asu. Mãe, para comemorar e mostrar o que há de bom na China, todas as danças e sobre a cultura também chinesa. Sim. Por isso vieram da China de propósito também, não é? Artes marciais, um conjunto de danças sobre a cultura da China, porque a China tem 56 etnias, não é? Então vieram mostrar só parte da China. Públiku kontente ho aprezentasaun sira-ne'e, no mós aproveita hodi bele aprende kultura no tradisaun Xina nian. Aleinde hahán tradisionál husi nasaun refere, bele mós atu aprende hakerek iha lian Xina. Eu gostei principalmente do fato de, apesar de ser o Ano Novo Chinês, tinham vários blocos de portugueses homenageando também a cultura. Então me chamou muito a atenção essa integração e o respeito de culturas no desfile. Gostei muito. Desfile ne'ebé akontese ba dala lima tutuir malu, inklui dansariñu sira ho dragaun, leaun no tambór sira, aleinde arte marsiál no dansa tradisionál Xina nian. Populasaun sira iha Itália partisipa iha luta tuda sabraka hanesan jogu antigu iha tempu liurai sira-nian hodi selebra loron karnavál. Populasaun sira partisipa iha eventu ne'e uza roupa tradisionál husi tempu liurai sira-nian, no tuda sabraka ba malu hodi husik rai-fo'er ho sabraka-been no kulit. Carnevale per me rappresenta davvero tutto. Karnavál buat boot ida ba ha'u, hanesan ha'u-nia domin, no tinan-tinan ha'u hein loron tolu ne'e hodi bele partisipa iha eventu tuda sabraka, no ha'u nunka deziste. Tre giorni di battaglia e non si molla niente fino alla fine. Tuir istória, eventu ne'e hahú iha sékulu 12, bainhira feto ida ho naran Violeta tenke kaben ho liurai mane ne'ebé ema hotu la gosta tanba nia ema aat. Maibé atu bele salva nia an, Violeta konsege oho liurai mane ne'e no salva nia povu. È una rievocazione storica, quindi non è soltanto un momento. Ne'e konta hanesan loloos istória, tan ne'e la'ós de'it atu halimar. Maibé hatudu mós revolta husi populasaun kontra tirania. Tan ne'e ba ha'u luta ne'e hanesan mós istória. Tirannia, e quindi rievocare la storia è un'ottima cosa, direi, sì. Sì, sì. Iha tinan 1930, labarik feto sira hahú tuda sabraka ba mane sira ne'ebé partisipa iha desfile karnavál, ne'ebé to'o ohin loron sai hanesan luta sabraka. Dopo 25 anni è una tradizione, è una delle tradizioni culturali del paese. Hafoin tinan 25, sai ona tradisaun nasaun nian. Maske luta ida ne'ebé kapás tebes, tanba hatudu mós istória nasaun nian. Tan ne'e la'ós de'it ema sira halimar no tuda sabraka ba malu, maibé ne'e konta mós istória uluk nian. Aleinde ne'e kapás, tanba ita hasoru malu fali ho kolega sira ne'ebé uluk halimar hamutuk. Ita kontente no hamnasa hamutuk. Infanzia, ti diverti, ridi, è bello. Partisipante sira ne'ebé tuda sabraka koñesidu hanesan aranceri, tinan-tinan uza sabraka tonelada 500 ne'ebé mai husi rejiaun Sisília. Eskola Beija-Flor Rio sai kampeaun ba Karnavál Brazíl tinan 2018. Tinan-tinan eskola samba sira iha Brazíl partisipa iha desfile karnavál iha Sambadrome, hodi kompete atu manán títulu kampeaun. Rezultadu husi partisipasaun iha kompetisaun ne'e atu nune'e bele ajuda komunidade kiak sira. Ba tinan 2018, Eskola Beija-Flor Rio sai vensedór ho nia tema Violénsia, Korrupsaun no Kiak iha Brazíl. É a vitória da mensagem, a vitória que fala sobre um enredo que acontece cotidianamente nessa cidade, acontece cotidianamente nesse país. É a luta por uma dignidade maior, por uma cidade melhor, né? Para que haja mais segurança, para que haja mais controle com relação à qualidade da educação e da saúde. Eskola vensedór ne'e husi sidade Rio Nilópolis, ne'ebé populasaun loroloron moris besik iha sentru violénsia no kriminozu sira. A sua comunidade ganhou o carnaval. A determinação da sua comunidade ganhou o carnaval. Os caminhos que tomamos, sem ter crise, sem ter nada, nós chegamos a isso que você queria. Eskola Samba Beija-Flor Rio manán ho nia pontuasaun 269.6 ba dala uluk ho partisipa iha desfile karnavál iha Sambadrome ba dala 14. Ita kontinua ho notísia desportiva. Konfederasaun Olímpiku Internasionál no Asosiasaun Voleiból Europeu planeia atu integra voleiból neve iha prósimu Jogu Olímpiku Invernu. Haree ba esperiénsia husi Jogu Olímpiku Invernu Pyeongchang ne'ebé realiza iha Koreia do Sul, hanesan inspirasaun ida ba Asosiasaun Voleiból Internasionál no Europeu. Tanba ne'e sira realiza jogu ezibisaun iha Suisa, hodi hatudu ba públiku kona-ba importánsia husi jogu voleiból neve. Prínsipe Albert husi Mónako, nu'udar membru Komité Olímpiku Internasionál ne'ebé partisipa iha ezibisaun ne'e hateten, sira sei diskute asuntu ne'e ho komité, molok integra atividade ne'e ba Jogu Olímpiku Invernu. What the possibilities are. Ha'u la hatene iha posibilidade ka lae, ita presiza diskute ho Komité Olímpiku Internasionál, ne'e interesante tebes. Versaun jogu invernu ne'e mai husi desportu veraun. Voleiból praia ne'e bele realiza tanba atrai ema barak no kria atmosfera ne'ebé di'ak tebes. It attracts a lot of people and it makes for a good atmosphere. Entretantu, tuir Prezidente Konfederasaun Voleiból Europeu hateten, sira kontinua dezenvolve modalidade desportu ne'e ba kontinente hotu. And normally, if you are real such a good Objetivu prinsipál atu dezenvolve ba kontinente lima, hodi lori jogadór barak liután, no sei organiza mós torneiu oioin. Normalmente, ita haree ne'e hanesan projetu iha tasi-ibun. Movimentu olímpiku ne'e sei rekoñese hanesan jogu ne'ebé di'ak ba atividade seluk. So good for some another activities. Jogu ne'e harame husi jogadór Giba husi Brazíl, Vladimir Grabic husi Sérvia, Sue Chang husi Xina, Kim Yeon-koung husi Koreia do Sul, no eis-kampeaun europeu Stefanie Schweiger no Nicolas Berger. Tuir kalendáriu, primeiru kampeonatu voleiból neve europeu sei realiza iha Áustria iha loron 24 fulan Marsu tinan ne'e. Grupu Direitus Umanus protesta órgaun futeból mundiál ne'ebé hili rejiaun Chechênia nu'udar baze treinamentu ba ekipa selesaun futeból Ejitu. Grupu Direitus Umanus no governu osidentál husu ba Federasaun Futeból Internasionál atu labele hili sidade Grozny, kapitál Chechênia, nu'udar baze treinamentu ba selesaun Ejitu. Sira akuza autoridade iha rejiaun ne'e tanba halo abuzu direitu umanu kontra adversáriu polítiku, halo diskriminasaun bazeia ba jéneru no halo abuzu seksuál hasoru grupu minoridade. Chechnya has been run by Ramzan Kadyrov. Chechênia lidera husi ditadór Ramzan Kadyrov, ne'ebé hetan apoiu husi Kremlin hodi halo torturasaun durante dékada ida. Nia halo kontrolu ba autoridade judisiáriu no seguransa. De facto, Kadyrov halo torturasaun no sekuestru ba ema ne'ebé kontra nia. Iha evidénsia abuzu ne'ebé akontese iha Chechênia. Under Kadyrov's de facto control, kidnap people, torture them. Maibé portavós rejiaun Chechênia rejeita akuzasaun hirak-ne'e, nia konsidera akuzasaun husi grupu direitus umanus la bazeia ba faktu. Теперь выводы, они не аргументированы. Konkluzaun hirak-ne'e la bazeia ba faktus, la bazeia ba situasaun reál ne'ebé akontese iha Repúblika Chechênia. Ha'u hakarak afirma responsabilidade katak Repúblika Chechênia mak fatin ne'ebé dignu duké fatin sira seluk ne'ebé realiza mós Kopa Mundiál. Более достойным местом, чем те места, где проводились чемпионаты мира до сих пор. Entretantu, tuir treinadór selesaun Ejitu hateten, ne'e la'ós sira-nia kulpa. Maibé FIFA mak hili estádiu Akhmat Arena iha sidade Grozny nu'udar sira-nia baze treinamentu. Atualmente, FIFA seidauk hato'o deklarasaun formál hodi responde ba lamentasaun husi grupu direitus umanus. Londres kria desportu foun ho naran Doga ka desportu yoga ne'ebé kombina ho asu sira. Iha sidade Londres, kafé-na'in promove desportu Doga, ne'ebé inklui desportu yoga ba ema ida-idak nia asu. Doga is human yoga. It's yoga for you and your dog. A lot of people Doga mak yoga ema sira-nian, maibé hamutuk ho sira-nia asu. Ema barak mak hanoin yoga ba asu sira, ne'e la'ós. Asu sira la halo yoga, no sira la presiza halo pose yoga nian. Ida-ne'e sala tebes. They don't need to do yoga poses, so that's kind of a misunderstanding. Doga desportu ne'ebé hanesan yoga, no bele uza animál hotu, aleinde asu sira, uza mós hanesan koellu, bibi no seluk tan. Desportu ne'e ajuda ema sira atu bele hetan saúde di'ak iha nivel fíziku no mós mentál. People think it's dog yoga, but actually dogs don't do yoga and they don't need to do yoga poses. Loloos ne'e iha desportu ne'e, asu sira sai bainaka ba sesaun ne'e, no sira bele pasiar iha fatin hotu, hanesan sira-nia hakarak, hodi nune'e sira bele sente kalma no hakmatek husi pose ne'ebé ami halo ne'e. Bainhira ida-ne'e akontese, sira mós sente kalma, no bele halo parte iha pose sira, hanesan bele tula sira iha ita-nia kabas. Breathing or poses, and when it happens and when they're relaxed enough, they just place themselves on the mat, and that's when you start combining. Tuir informasaun treinadora Doga nian, sira uza fatin ne'e tanba apropriadu ba asu sira, hodi nune'e sira bele halimar bainhira sira-nia na'in halo yoga. Pilotu husi Béljika konsidera nu'udar pilotu ne'ebé lais iha rali Suésia. Kompetisaun ne'ebé realiza iha sidade Karlstad, Suésia, pilotu Hyundai Motorsport ne'e halo rekorde foun iha rali Suésia, hafoin termina iha korrida ne'e ho durasaun minutu 4 liu segundu 17, hodi elimina pilotu Mark Rosberg iha segundu 3. Entretantu, kampeaun mundiál reuzem, Sébastien Ogier, termina iha minutu 4 liu segundu 18, hodi okupa pozisaun datoluk. Iha kompetisaun ne'e pista korrida nakonu ho jelu tanba kondisaun klima ne'ebé ladún di'ak. Karreta ne'ebé kompete eventu ne'e ekipadu ho parafuzu 384, hodi fasilita motorista ultrapasa jelu ne'ebé nakonu iha pista korrida. Iha Tailándia, labarik sira pratika desportu Muay Thai ka boks tailandés hodi ajuda família nia ekonomia. Iha provínsia Buriram, Tailándia, labarik sira pratika desportu Muay Thai ka bokse Tailándia, hodi bele sustenta ekonomia família nian. ก็ไม่ห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าเด็กเขาเข้มแข็งอยู่แล้ว Osan ne'ebé nia manán iha luta ne'e, ami rai uitoan ba nia. Bainhira nia bá eskola, ami fó uitoan, hodi bele gasta iha eskola. Ha'u la hatene iha ne'ebé mak ha'u bele hetan osan, se la'ós iha luta Muay Thai nian. ใฝ่ฝันว่าอยากให้เป็นแชมป์ไอ้ไรไทยไฟท์ให้ได้ Desportu ne'e hanesan divertimentu ba labarik sira iha Tailándia. Aleinde ne'e, sai hanesan divertimentu ba ema boot sira no mós hanesan jogu aposta, hodi nune'e ema hotu bele hetan osan lalais, no mós bainhira labarik sira manán, sira rasik mós hetan osan. Bainhira labarik ida manán, nia bele hetan prémiu osan dolar 90 resin, ho nia vitória no ho nia partisipasaun sira hetan osan dolar 47. อยากได้แชมป์ครับ Ha'u hakarak manán no sai kampeaun ida. Ne'e orgullu boot ida ba ha'u, bainhira ha'u bele manán kampeonatu sira seluk. สักเส้นหนึ่งก็ภูมิใจ Maske desportu ne'e perigozu tebes no prejudika ba saúde labarik sira-nian, boxe iha Tailándia hanesan desportu ida ne'ebé koñesidu no bele fó futuru di'ak ba atleta sira, bainhira sira manán beibeik. Tan ne'e, aman-inan sira hanorin nafatin ba sira-nia oan, maske hetan indikasaun kontrária husi médiku sira. Desportu Muay Thai hahú iha tinan 2000 liubá, no koñesidu hanesan arte ho membru ualu, tanba sira tenke uza liman sikun, ain-tuur no bainhira luta. Tuir informasaun husi Autoridade Desportiva Tailándia nian, iha tinan 2017, sira rejista luta-na'in 10.000 resin, maibé sira estima númeru ne'e la'ós tanba labarik barak mak rejista sira-nia naran. Komunidade iha Inglaterra realiza jogu futeból tradisionál hodi inisia tempu Kuarezma. Jogu tradisionál ne'ebé hanaran jogu futeból Royal Shropshire ne'e realiza iha Shropshire, Reinu Unidu. Futeból Royal Shropshire nu'udar jogu ne'ebé diferente ho jogu futeból modernu. Jogu ne'e la hanesan ho futeból modernu, tanba futeból Royal Shropshire permite ba jogadór sira atu lori liman hodi pasa bola ba malu. Partisipante iha jogu ne'e hateten, ne'e hanesan momentu espesiál ba sira hodi pasa tempu. It's tradition, it's the fun of it. Ne'e tradisaun, nia divertimentu ne'e diverte kada tinan no ema barak mak partisipa. And they're stuck in. Nune'e mós partisipante seluk hateten, jogu ne'e reflete ba étika morál ne'ebé eziste ona iha Reinu Unidu dezde sékulu hirak liubá. It's good fun. You come down, have a laugh with everyone. Everyone's Ne'e hanesan diversaun di'ak ida. Ita monu tun, hamnasa. Ema hotu hamnasa no edukadu maibé maka'as liu. Hatene saida mak ha'u ko'alia. Jogu ne'e konsidera hanesan jogu futeból antigu liu iha mundu, ne'ebé realiza dezde sékulu 12. Jogu ne'e anualmente realiza iha tersa no kuarta-feira Sinzas, bazeia ba fiar ema kristaun, hodi marka loron dahuluk tempu Kuarezma, no semana neen antes tama ba Páskua. Maske konsidera nu'udar jogu antigu, maibé orijen husi jogu ne'e sei deskoñesida. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.